Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala şu mübarek cuma kününi epimiz içün hayırlarğa sebep olmasını nasip eylesin. Yapacaq dualarımıznı, namazlarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugün Hicri 1445-nci senesiniñ Cumaziyel-ahir ayınıñ doquzıdır. Ve biz keçken vaazlarımızda aytqan meselelerni devam etemiz. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ siyeri, yaşayışı, bizler epimiz içün misal olğan yaşayışından añlatmağa devam etemiz, inşallah. Keçken sefer bizler Endek ğazvesi, Endek uruşı aqqında laf etken edik. Ayttıq ki, Endek, qırımtatar tilinde de bu söz bar, amma asıl arapça bir söz, handek. Qırımtatarca ona or aytalar da, or, yani yerden qazılğan böyle uzun çuqur, qorçalanmaq içün yapıla. Bilgenimiz kibi, Mekke müşrikleri Benu Nadir yaudilerinen añlaşaraq, Peyğamberimiz ve musulmanlarğa qarşı büyük bir ordu topladılar ve musulmanlarnı yoq etmek içün yolğa çıqqan ediler. Olarnıñ sayısı on biñden ziyade edi. Müşrikler, yaudiler, Mekke insanları, etraftan olğan ne qadar insan toplap olsalar, episi Medine şeerine ücüm etmege azırlandılar. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise bundan evelceden haber aldı, bildi böyle büyük bir ordu kelgenini. Er vaqıt yapqanı kibi bir keñeş topladı, bir şura topladı ve anda aqıl tanıştı. Ve musulmanlar ortaq qararğa keldiler ki, endi meydanğa çıqıp uruş yapmaycaqlar, şeerni qorçalaycaqlar. Ve böylece musulmanlarnıñ, musulman ordusınıñ doğrusı sayısı 3000 oldı. Yani olar duşmandan üç kereden ziyade az ediler. İşte, o vaqıt belli sahabelerden biri, asıl iranlı olğan Salman Farisi teklif etti ki, Medine şeerini qorçalamaq içün bir endek qazmağa, çünki şeerniñ o vaqıt duvarları yoq edi. İşte, böylece endek qazıldı. Onıñ nasıl olğanını biz keçken sefer añlattıq. Amma müşrikler kelgenden soñ, böyle bir büyük endekni körgeninen şaşırdılar, çünki daa evel öyle şeyler körmegen ediler. Ve bundan soñra lâçare Medine şeerini qamaçavğa aldılar. Yani er taraftan turdılar ki, musulmanlar çıqıp olmasın. Ve bu qamaçav, muhasara 27 kün devam etti. 27-nci künü Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Tealâğa yalvarıp dua etti, çünki musulmanlar endi bayağı qıyınlıqlar çeke ediler, açsızlıq, suvsuzlıq çeke ediler. Ve Peyğamberimiz dua etken edi duşman ordusınıñ mağlup etilmesi, yenilmesi aqqında. Ve Allahu Teala onıñ duasını qabul etti. Aynı künü aqşam üstünde bir yel esip başladı. O pek küçlendi, fırtınağa aylanıp çevrildi. Furtuna boran, qum boranı böylece. Bu boran gece, bütün gece boyu böyle yahşı etip ese edi, üfüre edi. İnsanlarnıñ çadırlarını, müşriklerniñ çadırlarını yıqa edi, ayvanlarını qaçıra edi. Olarnıñ aşağan ocaqlarını, qazanlarını avdara ediler. Ve bunı bilmek kerek ki, elbet, eski İslâmdan evel müşrikler, olar cail kimseler ediler. Cahiliye devri ona köre bunı aytıla, İslâmdan evel. Ve olar er şeyge böyle oğursız, oğurlı degen şeylerge inana ediler. Bu oğursızlıq bizge keldi, biz bir şey yapıp olamacaqmız dep qorqıp, demek ki, gece vaqtında müşriklerniñ çoqusı qaçıp keteler. Ve sabasına yel toqtağanda, ordunıñ başında olğan Ebu Sufyan çıqqanda köre ki, Çoq az adam qaldı. Ve lâçare o da endi aylanıp ketmege mecbur ola. Musulmanlar çıqıp köreler ki, duşman qalmadı, bir mücize oldı. Ve episi Allahu Tealâğa hamd etti, maqtavlar etti. Böylece bu Endek ğazvesi, Endek endi uruşı dep aytmayıq, Endek böyle cenk areketi neticesiz bitti. Yani bir zafer elde etemediler müşrikler. Üç kere musulmanlarnen böyle cenkke kirgen ediler. Cenk devamında üç kere bir-birinen bir qaç yıl içinde cenkleşmege çıqqan ediler. Bundan bir şey yapıp olamadılar. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ pek aqıllı siyaseti, Pek güzel ordu komandirligi sayesinde ve, elbette, Allahu Taalânıñ yardımınen çoq-çoq, qat-qat üstün olğan müşrikler, azırlıqlı olğan müşrikler musulmanlarğa bir şey yapıp olamadılar. Ve ona köre de bundan soñra artıq ücüm etmege küçleri de o qadar qalmadı. Bundan soñra olar endi musulmanlarnen, Mekke müşrikleri musulmanlarğa qarşı endi cenk etip çıqmağan ediler. Yani büyük bir cenkke çıqmağan ediler. Ve böylece bir çoqsı endi añladı ki, Muhammedniñ aytqanlarında bir doğrulıq payı bar, dep tüşünip başladılar ve bir çoqusı İslâmğa meyil etmege başladı. Yani İslâm dini yavaş-yavaş yüreklerinde yerleşmege başladı şu insanların. Çünki biñ yıllarca bir böyle yavanlıq adetleri içinde yaşağan insanlar qolay-qolay öz adetlerini terk etip olamay ediler, olarnı qaldırıp olamay ediler. İşte ona köre de bu cenklerden soñra añlaşıldı ki, Muhammed peyğamber musulmanlıq devam etecek, olar özlerini isbat ettiler, özlerini qorçaladılar ve böylece, demek ki, endi Mekke müşrikleri vazgeçti olarğa cenk etmekten. Bu arada Benu Nadir yahudileri müşriklerge yardım etkenleri içün şu arada sürgün etilgen edi. Yani olar çünki Peyğamberimiznen yapqan añlaşmalarını bozdular. Beraberce bir-birini qorçalamaq kerek ediler, amma hıyanetlik yaptılar. Ve ona köre de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olarnı Medineden sürgün etti. Yani ayttı ki, siz mında yaşap olamacaqsıñız, qayda isteseñiz barıñız. Ve olar, olarnıñ çoqusı Hayber aytılğan Suriye yolunda, Şam yolunda olğan bir yerge bardılar ve anda Peyğamberimizge duşmanlıq yapmağa devam ettiler. Elbet, musulmanlar özlerini qorçalap oldular. Amma musulmanlarnıñ vaziyeti asıl da qolay degil edi. Çünki cenk daa bitmegen edi. Yani bir añlaşma yapılmadı. Demek ki, er bir vaq, er bir alda, er bir anda, yaqın arada yañı bir cenk başlamaq mümkün edi. Cenüp tarafta, yani aşağıda Mekke şeeri bar edi. Mekke müşrikleri alâ daa duşmanlıq yapıp tura ediler. Yani bir añlaşma yapılmadı olarnen. Belki de daa bir kere ücüm etecek ediler. Bu o vaqıtları daa belli degil edi. Şimal tarafta, yani töpe, töpede, Medineniñ töpelerinde eki dane büyük qabile yaşay edi qomşulığında, Ğatafan ve Fehare qabileleri, Fehara qabilesi. Bu qabileler köçebe ayat süre ediler, yani olarnıñ şeerleri yoq edi, olar bir yerde yaşamay ediler, ziraatnen oğraşmay ediler, ayvanlarını otlatıp yüre ediler sahralarda ve olar, olarnıñ yani adeti, yaşayışı ondan ibaret edi ki, olar er daim keçip ketken kervanlarnı, başqa qabilelerni, olarnıñ üstüne ücüm ete ediler, talan ete ediler, yağma ete ediler. Yani er daim aydutlıq yapıp turğan eki dane qabile bar edi, demek. Ve olardan da belki ücüm kelmesi mümkün edi Medine şeerine, musulmanlarğa. Bir de şimal tarafta, olarnıñ üstünde bir de Hayber degen bir qasaba bar edi. O, o yerde yedi qale bar edi, muhkem bir qale, böyle pekitilgen. Anda daa ziyade yaudiler yaşay edi ve Benu Nadir qabilesi de çoqusı anda köçip ketti ve olar da musulmanlarğa duşmanlıq besley ediler, yani duşmanlıq yapa ediler. Er daim başqa araplarnı musulmanlarğa, yani müşrik araplarnı musulmanlarğa qarşı qozğay ediler. İşte, Bundan da ğayrı, Qureyş qabilesi, yani Mekkede yaşağanlar, yani Peyğamberimizniñ Medine şeeriniñ aşasında, cenübinde yaşağanlarnen Hayberde yaşağan yaudilerniñ, töpede yaşağan yaudilerniñ, yani bir-biri aralarında yapqan añlaşmaları bar edi. Bu añlaşmağa köre, eger musulmanlar Mekke şeerine ücüm etse ya da Hayberge ücüm etse, Mekke ve Hayber bir-birine yardım etmek kerek ediler. Yani, Peyğamberimiz aşağı ketse, töpeden uracaq ediler, töpege ketse, aşağıdan uracaq ediler. Yani, böyle vaziyette, etrafta da aytqanımız kibi, böyle aydut olğan qabileler yaşay edi. Olar da müşrik olıp, musulmanlarğa eger zayıf tüşseler, ücüm etmeleri mümkün edi. İşte musulmanlar sanki bir qamaçav içinde ediler. Ve bu vaziyet böyle devam ete edi ki, üç taraftan bir de birisini, yani eki qabile, Ğatafannen Fehara qabilesi, ya da Hayberdeki yaudiler, ya da Mekke müşriklerinen bir de bir añlaşma yapmaq kerek edi ki, bir tarafı amanlıq olsun, başqa duşmanlarnen bir şey yapmağa mümkün olsun diye. Ve oña köre de Peyğamberimiz, ebet, büyük siyasetçi olaraq bunı pek yahşı tüşüne edi. Bedeviylernen añlaşmaqnıñ çaresi yoq edi, çünki olar ancaq küç tanıy edi. Bu Ğatafan ve Fehare qabileleri küçlü bir kimse olarğa bir şey aytsa, onı yapar ediler, eger küçsüz olsa, boysunmaz ediler. Ve olar alıştılar aydutlıq yapmağa, añlaşmaqnıñ çaresi yoq edi olarnen. Hayber yaudilerinen de añlaşmaqnıñ çaresi yoq edi, çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Benu Nadir qabilesini Medineden sürgün etkende, olar, yani ant ettiler soñsuza qadar duşmanlıq yapqan, yapmağa ve er daim yaudiler o devirde musulmanlarğa qarşı duşmanlıq yapa tura ediler, añlaşmaqnıñ çaresi yoq edi. Añlaşmaq ancaq Mekkenen mümkün edi. Ancaq Mekkede yaşağan müşriklernen añlaşmağa mümkün edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna bardı, yani bu qararnı aldı. Müşriklernen añlaşmağa, yani musulman olıp, musulmanlarğa musulman olmağan kimselernen añlaşmaq mümkün olğanı bu yerden ortalıqqa çıqa. Em musulmanlarnıñ alı-vaziyeti ağır edi, em Mekkede yaşağan müşriklerniñ de alı ağır edi. Ne içün? Çünki Mekke şeeri halqı, bilgeniñiz kibi, ticaretnen yaşay edi. Olarnıñ, ebet, ayvanları, bir şeyleri bar edi, amma Mekke etrafında, Quranda buyurılğanı kibi, bir şey saçılğan bir yer degil, ziraat olğan bir yer degildir Mekke şeeri. Ve oña köre insanlarğa anda yaşamaq içün ticaretnen oğraşmaq kerek edi. Amma ticaret yapalmay ediler. Ne içün? Çünki töpelerinde, şimal tarafta, Suriye, Şam yolunı qapatqan musulmanlar bar, bir kimseni yibermeyler. Cenüp tarafta, Yemen taraflarında ise musulman, musulmanlarnen añlaşma yapqan qabileler bar edi ve demek ki, olar bunen beraber cenüp tarafqa da ticaret yapalmay ediler. Amma musulmanlar da ticaret yapıp olamay ediler. Ve oña köre de eki tarafnıñ da ekonomik taraftan ağır vaziyette olması bu añlaşmağa müşriklerniñ baracaqlarınıñ bir temsili edi, yani buna bir çare köstere edi. Başqa taraftan Mekkede yaşağan müşriklerde Endek uruşından soñra, Endek ğazvesinden soñra musulmanlarnı yeñeceklerine ümüt qalmadı. Biz olarnı yeñip olamacaqlarmız, olamacaqmız, olar çoq oldılar dep tüşüne ediler. Ve oña köre de bir çoq insan musulman olmasa da Mekkede endi musulmanlarnen bir añlaşma yapayıq da raat ticaretimiznen oğraşayıq, özümizge baqayıq degen kişiler çoqlaşmağa başladı. Hicriy beşinci senesi, yani Endek cenki olğan senede Mekke şeerinde qıtlıq oldı. Yani anda pek, pek çoq şey saçılmay edi, amma kene de bir şeyler saçılğanda o da meyvasını bermedi yahşı etip. Ve insanlar açlıq çekmege başlağan ediler. Şu arada Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mekkede yaşağan fuqarelerge yardım etmek içün bir kervan yollay. Medineden Mekke şeerine 500 dinarlıq, 500 altınğa aşamağa bir şeyler toplap, aç, açlıq çekken Mekke halqına aşayt yollay, aşamağa yollay. Böyle bir areketten soñra aynı sene, hicri beşinci senesi, senesi, biz bilemiz, Mekke başında Ebu Sufyan tura edi. Ebu Sufyannıñ qızı Ummu Habibe çoqtan musulman olğan edi ve Habeşistanğa hicret etken edi. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahnıñ aytqan emrinen Ebu Sufyannıñ qızı Ummu Habibenen evlene. Habeşistanda yaşağan Ummu Habibeniñ Peyğamberimizniñ nikâhını Habeşistannıñ qıralı, padişası Necaşi qıydı. Yani Peyğamberimiz talap etti. Ummu Habibe buna razı oldı ve böylece evlendi. Demek ki, Mekke şeeriniñ başlığınıñ qızı Peyğamberimiznen evlendi. Yani böyle bir, kene bir bağ peyda oldı. Bundan soñra Quran-ı Kerim bir müjde bergen edi ki, biz bilesiñiz, işte o vaqıt eki dane büyük bir devlet bar edi, Şarq Roma imperiyası, biz ona şimdi Bizans imperiyası aytamız, Bizans, Vizantiya. Diger taraftan Sasani İran bar edi, yani iranlılar bar edi. İranlılar ateşperest edi, putperest, ateşke tabına ediler. Bizanslar ise hristian edi. Ve hristianlıq musulmanlarğa yaqın olğanı içün, musulmanlar er vaqıt hristianlarnıñ tarafını tuta edi. Yani bu cenkte. Tarafını tuta edi degende, olarnıñ yeñmesini göñülden istey ediler. Çünki olar, işte, musulmanlarğa daa yaqın edi, putperestlerge baqqanda. Müşrikler ise er daim iranlılarnıñ tarafını tuta edi. Ve iranlılar, bilgeniñiz kibi, o vaqıt Bizansnı yeñgen edi, Peyğamberimiz aman peyğamber olğanda, ve müşrikler olıp musulmanlarnıñ üstünden qılına ediler, küle ediler, ana, kördiñizmi, siziñ ana o siz, hristianlar, daa doğru deysiñiz, olar yeñildi, demek ki, müşrikler, putperestler daa doğru, dep ayta ediler. Quran-ı Kerimde o vaqıt Bir Rum suresinde ayetler endi ki, yaqın yıllarda bizanslılar yerniñ eñ aşağı yerde iranlılarnı yeñecek dep aytılğan edi ve kerçekten de öyle oldı. Ve şu arada mına bu hicriy beşinci senede daa bir dane cenk oldı. İrannen Bizans arasında, Sasanilernen Bizanslılar arasında ve bu cenkte İran topraqlarında yerleşken qadim bir şeer bar, Nineviya şeeri. Şimdi o yoqtır, o şeerniñ qalımtıları bar, yani böyle yıqılıp ketken o şeer çoqtan. Amma o vaqıtları daa bar edi Nineviya şeeri. Ve işte bu Nineviya şeeri yanında Bizanslılar, hristianlar, putperest olğan, ateşperest olğan, ateşke tabınğan iranlılarnı yeñdiler. Ve bu olarnıñ yeñmesinen tar-u-mar etkenden soñ, İranğa baqqan bir çoq arap halqları, arap bölgeleri İrandan qoptı. Biz bilemiz, meselâ, bir vaqıtları Yemen tarafları, Umman tarafları, Yemame tarafları, bu İraqqa yaqın bölgeler episi İranğa bağlı edi. Amma İran yeñilgenden soñ o episi qoptı. Ve bundan soñra böyle azat olğan bu ülkeler, Yemame bölgesi, Bahreyn bölgesi, Umman bölgesi, olar episi İslâm içün açıldı. Bir çoq insan anda musulman oldı ve bir çoq kimse, yani Peyğamberimizge boysundı. Yani Peyğamberimizge boysundılar bu yerlerde yaşağan halq. Bu da musulmanlarnıñ küçüni arttırdı. Yani musulman olğan kimselerniñ sayısı daa da çoq oldı. Ve bundan soñra, eger Mekke de musulmanlar içün açılğan olsa, mekkeli kimseler musulman olğan olsalar, cenüpke taraf, aşağı taraf yol açılacaq edi ve Yemende yaşağan kimseler de İslâmnı qabul etmege başlaycaq edi, anda ocalarnı yollamağa çare olacaq edi. Ve ona köre de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elbette er bir areket yapa edi ki, Mekke halqınen endi barışmağa, müşrik olsalar da, olarnen barışmağa istey edi. Şu arada rivayet etilgenine köre ve atta Quran-ı Kerimde buyurılğanına köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicriy beşinci senesi yuqu köre. Yuqu köre ki, ashablarınen beraber, sahabilerinen beraber olar Mekkege barıp ümre etkenlerini köreler. Yani, Zul-Hiccede degil de, başqa vaqıt yapılğan kiçik hac deyler ümrege. İşte, ümreni yapqanlarını köreler, Mekkege barıp Kâbeni tavaf etkenlerini köre Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunıñ aqqında Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizge buyura. Bu Feth suresiniñ 27-nci ayet-i kerimesi. Estaizu billah. Lekad sadakallahu rasulehu ru'ya bil haq. İç şübesiz Allahu Teala peyğamberiniñ Muhammedniñ yuqusını aqiqat olaraq tasdiq etti. Letedhulunnal mescidel harama. Siz mıtlaq Mescid-i Haramğa, yani Mekkege kireceksiñiz, inşa Allahu, Allah bunı eger istese ebet, aminina, amanlıq içinde, yani cenk etmeden, amanlıq içinde kireceksiñiz. Muhalliqina ruusakum ve muqassirin, saçlarıñıznı qısqartaraq ya da saçlarıñıznı alaraq, yani çünki İhramğa kirgende, ümre etkende ya da hac etkende saçlarnıñ ondan soñra çıqqanda qısqartalar ya da alalar. Böylece ümre içün, yani baracaqsıñız, dey Allahu Teala, La tehafun, ve iç bir şeyden qorqmaycaqsıñız. Fealime ma lem te'lemû, Allahu Teala siziñ bilmegenleriñizni bile, feceale min duni zalike fethen qariba, ve bundan da ğayrı Allahu Teala sizge yaqın arada bir ğalebe berecek. Yani sizniñ qazanğan olğan bir qavm, musulmanlar, ümmet etecek, dep Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyurdı. Bundan soñra Hicri altıncı sene keldi, yani bilgenimiz 628-nci sene. Bu sene, elbette, er kes ümre etmege istey. Yani muhacirler, Mekkeden kelgen musulmanlar zaten Mekke, vatanlarını sağındılar, anda barmağa isteyler. Yañı musulman olğan kimseler de barıp anda Kâbeni körmege, bir hac etmege, ümre etmege istey ediler, elbet. Ve er bir mümin Kâbege barmasını istey edi. Amma Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bu epsini degil de, 3000 musulman edi, er kişi bar edi, aytqanımız kibi, olarnıñ yarısını yanına ala, 1400 ya da 1500 dep keçe bazı rivayetlerde, 1500 adamnı ala ve Kâbeni ziyaret etmek içün, ümre etmek içün yolğa çıqa. İhramlarını kiyeler, qurbanlıq ayvanlarını alalar, ayta, atta keçeki rivayetlerge yanlarında qurban etmek içün 70 deve alalar. Ve böylece yolğa çıqalar. Musulmanlarnıñ yarısı Medinede qala, çünki şimalde, Hayberde qabileler, müşrik qabileler bar, olar ücüm etmeleri mümkün. Ona köre de yarısı musulmanlar Medineni qorçalamaq içün qala. Mekkede yaşağan müşrikler bunı ögreneler. Ögreneler ki, musulmanlar kele. Ümre yapmaqmı, biznen cenk etmekmi, bu bir ilemi, aldatmağa isteylermi bizi, bunı bilmeyler. Ve ona köre aytalar ki, biz olarnı Mekkege qoymacaqmız, qorçalanacaqmız. Ve meşhur, daa soñra İslâmnı qabul etecek meşhur sahabi Halid bin Velid komandirliginde 200 dane atlı ögge yollaylar ve olar yolnı qapatalar, yibermemek içün. İşte bu vaqıt musulmanlar Hudeybiye dep aytılğan yerge keleler. Bu Hudeybiye degen yer Mekkeden 17 kilometr ğarpta, deñizge taraf Cidde yolunda yerleşe. Çünki Cidde taraftan hacılar ya da ümrege kelgenler er daim, yani Medineden kelgenler o taraftan keleler. Çoqusı hacılar şimdi de o taraftan kele. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medinege, Mekkege Hazreti Osmannı yollay, Osman bin Affannı yollay. Mında da ince bir siyaset bar. Ne içün? Çünki Mekke şeeriniñ başında Ebu Sufyan tura. Mekke şeerinde er şeyni qoluna alğanlar Beni Umeyye oğulları. Hazreti Osman da Beni Umeyyeden edi, yani olarnıñ tuvğanı, eki doğmuş qardaşları edi. Ve ona köre Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, onı Mekkege yollay, çünki ona bir şey yapmamaq kerekler, olarnıñ tuvğanları, qardaşları ya da ağa-ağası. Elçi olaraq yollay ve bunen de bir signal bere Mekke halqına ki, keliñiz añlaşayıq siznen. Ve Hazreti Osman bunı aytmaq içün zaten kele. Ve ayta ki, biz keldik sadece ümre yapmağa. Ümre yapamız, ketemiz, cenk etmeycekmiz, dedi Hazreti Osman. O vaqıt müşrikler deyler ki, sen ümreni yap, ket, amma biz mında bütün ordunı, siziñ orduñıznı qoymacaqmız mında, çünki biz qorqamız ki, bizge qarşı cenk başlaycaqsıñız. Ve Hazreti Osman dey ki, Peyğamber, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tavaf etmegence, men asla tavaf etmeycem. Ancaq Peyğambernen beraber yapacam, dedi. Müşrikler buna pek açuvlanalar. Biz saña ümre etmege çare beremiz, sen bunı istemeysiñ, dep, onı tutalar, qapatalar bir evge. Üç kün anda apiste qala Hazreti Ümer, Hazreti Osman, bağışlarsız. İşte, Bundan soñra Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osmannı yolladı. Üç kün haber kelmey. Qorqa ki, onı belki öldürdiler, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Belki bir şey yaparlar dep qorqıp, ondan soñra üstlerine kelmege. yani anda Mekkege barmalarını aman-aman emir eteceginde müşrikler qorqalar ki, bir çatışma, bir cenk olacaq dep, ve oña köre de onı yollaylar kene de Hazreti Osmannı, ve arqasından dam bir dane belli bir mekkelini, yetekçini yollaylar, Suheyl bir Amr adındaki, ve o kele ve musulmanlarnen añlaşmalar başlay. Nasıl, ne yapacaqmız dep. Bu añlaşmalar pek uzun sürmedi. Yani bu Suheyl bin Amr çoq şeyler böyle aytmağa istey edi, musulmanlarnıñ da istegenleri bar edi, amma Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem er kes taacip etti, er kes şaştı, amma Peyğamberimiz onıñ aytqan şartlarını qabul etti. Yani olğanı kibi qabul etti, çoq tartışmadı. Bazı müim şeyler aqqında laf ettiler ve oldı. Böylece añlaşma oldı ve añlaşma sanki müşriklerniñ böyle tarafına olğan edi, musulmanlarğa ağır kelecek şart bar edi. İşte, ne de olsa, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı qabul etti. Bu añlaşmanı Hazreti Ali, Ali bin Ebi Talib yazdı ve asıl da musulmanlar er daim yazılarını Bismillahirrahmanirrahim dep başlay ediler. Amma müşrikler bunı qabul etmediler. Biz er vaqıt Bismikallahümme dep ayta edik, dediler. Ona köre onen başladı, Bismikallahümme, Ey Allahım, seniñ adıñnen dep başladı. Yani Bismillahirrahmanirrahim şeklinde başlamadı. Ve daa soñra onı eki kişi imzaladı. Musulmanlardan Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem imzaladı. Bilesiñiz, Peyğamberimizniñ bir yüzügi bar edi, bir hatemi bar edi, peçati bar edi, muur şeklinde. Ve onı basqanda anda Muhammed Rasulullah dep yaza edi. Peyğamberimiz onı yapmağa istedi, amma Suheyl bir Amr buna razı olmadı. Biz seni peyğamber olaraq tanımaymız. Sen Muhammed bin Abdullah özüni yazılmasını emir et, dedi. Ve peyğamberimiz bunı qabul etti. Yani musulmanlar böyle nasıl sen öyle yapasıñ, onıñ demek ki statusı böyle aramızda dep, amma peyğamberimiz tartışmağa istemedi, dedi, yahşı öyle olsun ve Muhammed bin Abdullah dep adını yazdırdı, çünki Peyğamberimiz özü, bilesiñiz, yazmağa bilmey edi. Ve daa soñra işte anda, demek, bir işaretini, imzasını qoydı. Ve müşriklerden Suheyl bin Amr elçi qol qoydı ve şaatlar tutuldı. Musulmanlardan yedi şaat oldı. Yedi, yedi kişi onı kördiler, şaat oldılar. Bular, Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ümer, Hazreti Osman, Abdurrahman bin Avf, Sad bin Ebu Vaqqas, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Muhammed bin Mesleme. İşte bu yedi kişi. Müşriklerden de Suheyl bin Amrnen beraber kelgen eki kişi, olar da şaat oldular bu añlaşmağa. Müşriklerniñ bir çoq istegi qabul etildi. Ve olar sanki zafer qazanğanları, bu siyasette biz yeñdik, musulmanlarnı özümizge boysundırdıq, istegen şeyimizni elde ettik dep tüşündiler, sevinip-sevinip böyle kettiler. Bu da müşriklerniñ yımşamalarına da sebep oldı. Yani ne de olsa o qadar cenk ettik, amma soñunda öz istegimizni qopardıq degen manada öyle tüşündiler olar. Ve musulmanlar ise, musulmanlar ise, bu bizi, bizge pek ağır şartlar, dep ayttılar. Yani nasıl eteyik böyle, nasıl bunı qabul eteyik, dep ayttılar. Amma Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı qabul etkenden soñ olar da razı oldular. Ve Peyğamberimiz ayttı, Körersiñiz, Allahu Teala bizge bu añlaşmanı hayırlı yapacaqtır, dep buyurdı. Şu añlaşmada beş madde bar edi, beş punkt bar edi. Birinci punkt, birinci madde nege añlaştılar? Musulmanlar o yıl Mekkege kirmeycekler, qaytacaqlar. Ümre içün kelecek yıl, hicretniñ yedinci senesi kelecekler ve şeerde ancaq üç kün qalacaqlar. Üç kün qalıp, ümrelerini yapıp ketecekler. Bu birinci añlaşma. Ekinci añlaşma, eger Mekkeden bir kimse Muhammedniñ yanına, salâllahu aleyhi ve selâm, Peyğamberimizniñ yanına qaçsa, onıñ velisi, onıñ soyları, onıñ qaytarmağa isteseler, onı qaytarmaq kerek olacaq. Bir musulman da Mekkeden Peyğamberimizniñ yanına Medinege kelse, onı qaytarmaq kerek olacaq, degen şart buyurıldı, yazıldı. Üçünci. Em de böyle bir şart, eger de musulmanlardan bir kimse Mekkege kelse, o musulman kimse ya da Medineden asıl da bir de bir kimse Mekkege kelse, onı Peyğamberimizge qaytarmaycaqlar. Yani böyle biraz adaletsiz körüngen bir şart. Musulmanlar zaten buna qarşı çıqqan ediler, yani böyle narazı oldular bundan, ağır keldi musulmanlarğa. Üçünci şart, barışıqlıq, sulh olacaq, yani cenk bitecek bundan soñra, on yıl devamında barışıqlıq olacaq, barışacaqlar ve taraflardan biri bu ittifaqqa kirmegen bir de bir qabilenen cenkke kirse, digeri qarışmaycaq. Yani musulmanlar başqalarnen cenk etse, Mekke qarışmaycaq, mekkeliler bir kimsenen cenk etse, musulmanlar qarışmaycaq, on yıl degen añlaşma yapıldı ve eki taraf da akimiyetleri altındaki topraqlarnı kervanlarnıñ keçişi hac ve ümre içün açıq ve amanlıq içinde tutacaqlar. Yani musulmanlar, Mekke müşrikleri serbestçe kervanlarnen yürecekler endi bundan soñra, istegenler hacğa, ümrege barıp kelecek. Dörtüncisi, başqa arap qabileleri kimnen istese, onen ittifaq etecek, añlaşacaq. İsteseler, musulmanlarnen olur, isteseler, müşriklernen, Mekke müşriklerinen beraber olur. Ve beşincisi, bu dört şartqa Taraflarnen, musulmanlarnen ya da Mekke müşriklerinen añlaşqan qabileler de buna uymaq kerek, dep, degen beşinci şart qabul etildi ve böylece bu vesiqa, añlaşma, Hudeybiye añlaşması imzalandı, yapıldı. İnşallah, kelecek vaazlarda bunıñ, bu añlaşmanıñ nelerge sebep olğanı aqqında añlatacaqmız. Allahu Teala er birimizge Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâmniñ ömründen, yüksek ahlâqından misaller, örnekler, nümüneler almağa ve Peyğamberimiz kibi olmağa tırışmağa er birimizge nasip eylesin. Amin.